Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-d ad wen-uqmeɣ ddulma n lqernun, aql-aɣ di lweqt-is. Twalam, voilà, ma yili d lweqt, yettfaras bnadem ad yečč lḥaǧa-nni. Voilà. Atan ad ttheggiɣ daki, ddmeɣ-d 2 kilu werṭel lqernun. Twalam, s iɛanquden-nni yakk, s iqecran-is yakk, i la t-znuzun. Donc, 2 kilu werṭel, d akka ak-d-isuffeɣ akka, atan twalam cḥal. Donc, daki atan sqecreɣ-t, ḥukkeɣ-t yakk s lqareṣ, ad s-tekkes yakk tebrek-agi. Umbeɛd ad t-ssirdeɣ. Teḥwiǧem daki daɣen 250 gram n waki isem-is, uyaziḍ, neɣ ma yella tebɣam la viande hachée, akken i wen-yehwa. La viande hachée, le poulet-agi, ad as-rapiɣ snat neɣ tlata, mačči snat, tlata parce que d timecṭuḥin, n tfednin n ticcert, timecṭuḥin. Akka. Ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus. Voilà, timecṭuḥin akka. Ad uɣalent d snat n tmeqqranin, neɣ tlata. Voilà. Ad s-d-uqmeɣ ɣer daki nnefs n tmeqqunt n lmeɛdnus. Wayeḍ ad s-uqmeɣ s ufella. Rẓiɣ-as-d snat tmellalin. Ad s-d-uqmeɣ tura cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ n curcuma. Ad s-d-rnuɣ le gingembre. Akka kan nnefs, ixef ameqqran n tejɣelt. Waki d lkemmun. Waki d ifelfel aberkan. Ad as-d-rnuɣ, rapiɣ-d daki tibṣelt. Ad as-d-uqmeɣ nnefs, nnefs ad t-uqmeɣ i la sauce. Ad as-d-rnuɣ daki tlata tjeɣlin la chapelure. Ad as-d-uqmeɣ akka lebṣel. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ i la sauce. Ad d-rwiɣ yakk amexluḍ-agi. Bnin mliḥ, ssarameɣ ad tɛerḍem. Partagit la vidéo, partagit la chaîne-inu, Aniwel n Sisi, iwakken ad timɣur, rnut-iyi deg-s. Ata. Voilà, tura ad t-ǧǧeɣ akkaki. Ad uɣaleɣ tura ɣer la sauce. Atan qmeɣ-d daki tlata tjeɣlin n zzit lqelyan. Ad s-d-rnuɣ tibṣelt. Ad qliɣ tibṣelt-nni. Ad d-uqmeɣ lemleḥ i la sauce. Ad d-uqmeɣ curcuma. Ayen i xedmeɣ i la farce-nni ad xedmeɣ i la sauce. Akka. Ifelfel aberkan. Ad d-rnuɣ le cube de bouillon. Bouillon i xedmeɣ deg uxxam, ad wen-serseɣ le lien-ines. Ad d-rnuɣ daɣen ticcert n lkesber. xedmeɣ-tt daɣen deg uxxam, aql-aɣ di lweqt n ticcert. Atan twalam akken i d-yeṭṭef yakk aseggas kamel. Attan tebda-d tejḍiḍt. Sima ad tebdu tejḍiḍt, nekkini ad yi-tekfu taki. Ad yi-tettaṭṭaf aseggas. Bṣeḥ telha, bninet. D tibnin asewwi-ines. Ad wen-serseɣ le lien amek i tt-xedmeɣ. Tura imi qlin yakk isafaren-agi, ad d-zmireɣ aman. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Aql-i heggaɣ-d leḥmiṣa, d asewwi tt-ssewweɣ. Ad tt-uqmeɣ taneggarut, demi-cuisson, bac ad t-ḍeggreɣ mbeɛd qernun. Atenti tura, atenti ttaččareɣ yakk. La sauce atan uqmeɣ-as, sneɣseɣ-as ad teww, yeɛni d lebṣel kan. Tura xedmeɣ daki. Tura uqmeɣ qernun. Atan yeggra-yi-d akken ad tent-ččareɣ mliḥ mliḥ. Voilà. Ad tent-ččareɣ yakk akka. Ad smireɣ tura lḥemmeṣ-agi. Akka. Ẓram lqernun yeshel i tiwwit, ur yewɛir ara. Ad t-id-serseɣ yakk akka. Wagi da. Tura yisliwent. Akka. Mazal-iyi-d yiwet. Atan tura serseɣ-tent-id yakk di la sauce. Aha. Uqmeɣ-d leḥmiṣa-nni. Rniɣ-d tiki, serseɣ-tent yakk akka. Tura yisliwent. Ad t-id-ɣummeɣ tura akka. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww s leɛqel-is kan. Atan tura yewwa, kkseɣ-t-id. Ad as-zuzreɣ akka cwiṭ n lmadnus. Nekk ḥemmleɣ aṭas lmadnus. Voilà. Yeččur d les vitamines. Voilà. Akka. Ad t-ddmeɣ akka tijɣelt. Ma tettwalim akka, ma ad tt-id-bḍuɣ. Voilà. Atan yewwa. Il est très bon. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. S tezmert imensi-nwen. Tanemmirt-nwen.